Алга киирэргитигэр ыҥырабыт. Алгыы тыл этэр бэһис мандаар кинээс Шадрин Илья Максимович кэпсиир Шадрина Галина Ефимовна историк Россия орто анал үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ кыраайы үөрэтээччи Дьокуускай куорат Бу туохтууллар бириэмэбит ыгым дииллэр, онон 5 мүнүүтэни эрэ туохтуулар көрдүүллэр. Ол гынан баран Галя материалын доллар буолуохтаах. Киһи сэттэни биэриэм, сэнин эйээттэн биэриэм. Дьэ бүгүн биһиэхэ наһаа үчүгэй көрсүһүү буолла диэххэ. Араас улуустартан маччаҕар сыдьааннар кэлэн олоробут. Онон бу көрсүһүү хайдах эрэ биһиэнэ инникилээх кэскиллээх буолуо дии саныыбыт. Билигин саамай төрүөччүнү үөрэтээһин диэн туохтаан сайдан ыкхан эрэр. Ордук эдэр ыччаттарбыт иин итиннэ ылсыһан эрэллэр. Ону иһин билигин бу Сиинэттэн төрүттээх Илдьэ Аһаадырын туһунан кыратык кэпсээри гынабын сөп. Бу буоллаҕына Илдьэ Аһаадырын диэн Сиинэҕэ олорбут. Бу кини олорбут сирэ өбүгэтэ Чоно аҕа ууһа диэн. Чоно диэн былыргы тюркскай тылынан туох предварителларга аат биэрэллэр эбит. Чоно диэн буойуттарга һэп былыргы туох ол Чоно диэн киһи буоллаҕына Бөртө диэһилгэ олохсуйбут, онно Сата диэһил бэр, онно Чаран диэн сир бааллар. Онон хайдах эрэ бу эһиэнин кытта эмиэ сибээстээх курдук буолан тахсар. Былыргылары була биир сиргэ олорботтор була киэн сирли дайан ылаллар сөп. Ону онтон кини аҕата Максим Шадрин диэн 1703 сыллаахха төрөөбүт киһи. Бу Сиинэ Сиинэ буоллана Иркутскай тракт Иркутскай Иркутскай тракт айаҕар олордохторо дии. Ол иһин буоллаҕына олох кыра тахтарыттан нууччалыы үөрэппиттэр, үөрэммиттэр бары. Ол иһин буоллана бу сахаларга бастакы үөрэхтээхтэр кинилэр буолбуттар. Куоракка үөрэммиттэр. Ону бу Максим Шадрин олох бастакы Малдьаҕар, бэһис Малдьаҕар улууһун кулубата, үөрэхтээх кулубата буола сылдьыбыт. Уонна кирээһэ буола сырыттаҕа дии. Уонна урут кини куоракка үөрэнэ сырыттаҕына, бу Сиинэ өттө буоллаҕына, били бордоннор, ньурмаҕаннар, туохтар, дьаархааннар барбыттарын кэннэ иччитэхсийэн хааллахтара дии. Ону төрдүлэрэ буоллаҕына, урут эмиэ туохтары кытта бордоннор кытта бииргэ ол били 1602 сыллаахха кыргыһа кыттыһан бараннар Бүлүү диэки баран бараннар төннөн киирэннэр кытыл дьураҕа олохсуйуллар. Ол кытыл дьураҕа олохсуйаннар элбэх оҕолоноллор. Ол оҕолоро буоллаҕына, ол өттө кытыл дьура нараата буола туох үксүн хайа сир. Ол иһин буола сирдэрэ кыччыгый, оҕолоро элбэх, ол иһин буола ол биир кыччыгый уолун Чоно диэни бу Сиинэ диэки аҕалан олордор. Дьэ ол Сиинэҕэ кэлэн бу Чонону, Чоно бу урут бордоннор олорбут сирдэрин барытын ылаллар сөп. Онтон ким үөрэхтээх уолбут Максим Шадрин куораттан кэлэн баран дьэ кинээс буолан ол били сирин барытын узаконник гынан кэбиһэр. Оннук киэн сири Өлүөхүмэ аҥаара киирэр онно Марха уонна үөһэ Туобуйаҕа тиийэр сөп. Онон буоллаҕына ити туох төрүчүнү этэр буоллахха бу шадрыттар габышактары кытта Өлүөхүмэ габышактары кытта эмиэ холбоһоллор габышактар кирээс габышактары кытта Убайаровтары кытта. Чэ уонна ити кылгастык төрүөсүтүн инник этэбин. Онтон бу биһи Илья Шады кэпсиир Илья Шадырыммытын биһи хас да сыл үөрэттибит диэххэ сөп. Тоҕуһун сылтан ыла ото кыра оҕордохпутуна эмиэ билэр, билэр этибит. Онтон ити архивка тоҕуһун сыллаахтан үлэлээммит мин хаста даҕаны биэстэ Санкт-Петербургна, Москванна сылдьаммын кини туһунан элбэх материал буламмын историк Ил Түмэн онно спикер этэ Жирков Александр Николаевичка көрдөрбүппүт уонна Борисов Андриан Афанасьевич уруккаттан билсиһэбит биһи кини миэхэ ити Агдаакы кинигэтин оҥорорбор дьахха сүбэһит амаһыт буолбута ыйан кэттэн биэрбитэ онон билин эмиэ кини туһунан эмиэ кинигэ таһаараары сылдьабыт кини ответственный редактор ол иннинэ 2020 сыллаахха Предтеча диэн кинигэ тахсыбыта. Дьэ ол Предтечаҕа буолан Аржаков киирбитэ, Сыранов киирбитэ, уонна урут хаһан да биллибэтэх бу Илья Шадрыммыт киирбитэ. Бу докумуоннар бу көстүбүт докумуоннарынан көрдөххө бу Илья Шадрин сүрдээх улахан киһи эбит бу. Ханнык баар түөлбэ туора улуу киһилэрдээх, киэн туттар киһилэрдээх. Бу киһи бүк буоллаҕына 1761 сыллаахха төрүүр. Төрөөн баран эмиэ аҕата үөрэхтээх кулуба буоллаҕа дии. Ол иһин булан эмиэ бары үөрэх ылаллар. Кини куоракка үөрэммитэ биллэр, онтон убайдара, бырааттара дьиэҕэ үөрэммиттэр быһыылаах. Эмиэ үчүгэйдик суруйаллар, хайыыллар, докумуоннара барыта ону туоһулуур. Бу киһибит буоллаҕына, дьэ барыта холбоон саха накааһын толорон, саха дьонун олоҕун чэпчэтээри уонча төгүл соҕуруу барар Иркутскайынан, Санкт-Петербурга тиийэ ыраахтааҕылары көрсөр. Уонна дьэ боппуруос бэйэтин туруорсан элбэх боппуруоһу быһаарар. Ити аата барда холбоон сүүрбэттэн тахха сыл соҕуруу сылдьар бу киһибит. Бу киһи буоллаҕына Верхняя Расправаҕа үлэлиир, убайа эмиэ онно икки, икки, икки туохха созывка үлэлиир, созыв буолан оттон үлэлииллэр. Ол буолара сахаларга сэдэх көстүөбүт, үөрэхтээх сэтээтэллэр диэн, бу сэтээтэллэрин диэн өҥөлөрө диэн бу саха норуотун, саха дьонун, бээлэрин дьоннорун алдьархай көмүскүүллэр эбит. Биир да киһини хаайыга ыыппат буола сатыыллар эбит, сууттаабат буола сатыыллар эбит, на поруки ылаллар эбит сөп. Уонна бу Илья Шадин номоххо киллибит киирбитинэн олоҥхо геройун курдук көрөллөр эбит. Бу киһи сүрдээх кыахтаах, сүрдээх күүстээх санаалаах эбит. Бу манна местная администрация диэн баар буолла. Тойоттору кытта 20 сыл 20 сыл үҥсүһэн, ыраахтааҕыларга тиийэ үҥсүһэн кини туох баар туоҕу боппуруоһу быһаарсан кыайылаах-хотуулаах кэлэр. Бу соторутааҕыта эмиэ баран кэллим мин Санкт-Петербурга. Ол иннинэ бу көстүбүт докумуоннар ити предтечеден кинигэ киирбиттэрэ. Билигин буоллаҕына көстүбүт докумуоннарым буоллаҕына сүрдээх үчүгэйдик кинини характеристикалыыллар. Ол курдук эмискэ соһуччу баай Спиранскай паапкатын булан ыллым. Бу Спиранскай диэн Иркутскайга кэлэн Иркутскай губернатор буолан олордоҕо дии. Ону бу Шадов ити бириэмэ эмиэ соҕуруу сылдьар. Ол соҕуруу сылдьан буоллаҕына ити манна сиэн аһаан сахалар баттаан олорбут Белолюбскай, Игнатьев, Еверс курдук киһилэри үҥсэн үҥсэн ол дьэ Спиранскайга да докумуон бөҕөтө киирэ сытар эбит. Бу Шадр туһунан туох хомуйан ыыппыттар дьоннор. Онно биир Неплюев диэн тайный советник бу Илья Шадры наһаа үчүгэйдик характеристикалаабыта көстөн кэлэр. Бу сүрдээх чиэһинэй, порядочный киһи диэн кини ыраахтааҕыга быһа киирэр диэн буруйдууллар эбитсэ. Иркутскайдар биһиэхэ таарыйбакка эрэ ыраахтааҕы тиийэ үҥсэр, онон кини улахан буруйдаах хомуйаннан жалоба суруйар биһи Ону буоллаҕына Шадринын кыаҕа бэт эбит, ону хайдар эрэ ыраахтааҕылар кинини дьакы убаастыыллар эбит. Уонна окружениета, ыраахтааҕы окружениета эмиэ убаастаан дьэ бу наш князь Шадрин диэн суруйаллар эбит. Ол курдук ытыктабылга, убаастабылга сылдьыбыт. Бастакы ыраахтааҕы сылдьыыта ол Екатерина Втораяны кытта көрсүспүт буолуохтаах диэн сурулла сылдьар номоххо көрсүбүтэ диэн иккиһэ буоллана Павел Первый диэн, үсүһэ Александр Первый диэн. Уонна последний раз 1818 сыллаахха эмиэ Өлүөхүмэ Өлүөхүмэ аатыттан уонна Хаҥалас улууһун аатыттан сир боппуруоһугар эмиэ тиийэн баран ситэри ол быһаарыллыбатах боппуруостарын быһаарсан ол биһи санаабытыгар маннык түмүккэ кэллибит. Бу лично ыраахтааҕы истэн, билэн, көрөн бу кырдьык сахалар аһары баттанан олороллор эбит диэн өйдөбүлгэ өйдөөн бу Спиранский курдук киһи иин манна кэлэр ыыталлар буоллаҕа дии. Кинини барыны дьэ бэрэбиэркэлэ бу ааттаах оннук үҥсүү киирэ турарый диэн. Онно буоллаан ол мин санаабар ити Спиранскайдыын бииргэ кэлэллэр. 19 сыллаахха кэлэн баран Устапов инородцев Спиранскай толорор оҥороллор сөп. Бу Онно ол сахалар хайда олоруохтаахтарын, бүрээттэр хайда олоруохтарын ити илиҥҥи омуктар народностар онно туспа устаап оҥорор. Онно мин кыттыспыт буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ 1815 сыллаахха кини Иркутскайга бара сылдьан эмиэ Бу сахаларга положение о инородцах диэн балаһыанньаны оҥотторор. Модьуйан туран дииллэр. Биһиги олох туох хайын биһи маннык бэйэбит дьаһанан олоруохтаахпыт диэн. Онон дьэ улахан диэн далааһыннаах киһибит. Онтон ол били Испранскай барарын саҕана кини Иркутскайга Иркутскайтан сүүрбэккэ сыллаахха төннөн кэлэр. Өлүөн аҕыйах сыл иннинэ. Онно дьэ бу киһибит. Биир туоҕа прогрессивная диэн бу саха оҕотун ыччатын үөрэтэргэ диэн оскуола тэрилтэрэ арыттарар эбит. Аан бастаан бу саха оҕолорун 1800 сыллаахха Петр Первойга, ой, Павел Первойга туох киллэрэн, сурук киллэрэн бу биһиги эмиэ саха оҕолорун үөрэхтиэхтээхпит диэн оскуола арыттарар. Ол оскуола арыппыттарыттан бу билигин Бириэмэтэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ. Чэ, уонна буоллана улахан кыахтаах баай киһи буолан ити Сиинэҕэ таҥара дьиэтин туттарар. Бу бастакы бу тыа сиригэр бу бастакы улуус киинигэр буолбатах тыа сиригэр бастакы биир улахан церковы туттарар. Уонна били өлөрүгэр туох хаалларар завещание. Ол завещаниетынан көрдөххө кини как меценат ол саҕана сүрдээх 20 тыһыынчаны ол церковтарга биэрэр. Ол 20 тыһыынча диэн ол саҕана ынах биир ынах сыаната икки хоккубай буоллаҕына оннук холобур кыахтаах киһи буоллаа дии. Уонна ол били нэһилиэгин туоҕун эмиэ толору бэйэтэ төлүүр эбит. Төлүүр эбит били нолуогун сылдааҕы нолуогун иин төлүүр эбит. Уонна ол били арааһын экспедицияларга иин көмөлөспүтэ иин барыта докумуоҥҥа сурулла сылдьар. Ол кинилэр ол Питергэ баралларыгар, Иркутскайга баралларыгар иһин бир суол айаҕа буолла дии. Ону кэлэр барар дьоннорго ынах сүөһү биэрэн, били тыыннаахтык биэрэ устун илдьэ бараннар бара-бара өлөрө-өлөрө сии-сии бараллар буолла. Оннук дьэ махтал сурук бөҕөтө суруйбуттар, туохтар, экспедициялар даҕаны, туохтар даҕаны бу биһиги хоргуйан, суолга хоргуйан өлө сыспыппытын бу братья Шадрины биһигини тыыннаахты тыыннаахты Охотскайга тиийэрбит, Иркутскайга тиийэрбитигэр ол курдук ынахтарын, сүөһүлэрин, арыыларын биэрэн биһи тыыннаах кэлбиппит дииллэр. Чэйди курдук. Кылгастык вопростаах Спасибо.